Ал Ақшта 500 мыңнан астам гироскутер кері қайтарылады. Өйткені құрылғы аккумуляторы батареяларының өздігінен тұтану деректер жиілеп кеткен. Бір жыл ішінде елде осындай 99 жағдай тіркеліпті. Салдарынан 18 адам жарақат алды. Кері қайтарылатын гироскутерлердің барлығының Қытайда жасалғаны белгілі. Енді америкалықтарға оны дүкенге әкеліп, ақшасын толық кері қайтарып алуға рұқсат беріліп отыр. Немесе оны қауіпсіз басқа тауарға алмастыруға болады.